No ces kuv yuav coj nej los nrog kuv mus saib ib zaj video uas zoo luag tshaj plaws li na. Nej sawv daws los nrog kuv saib, peb sawv daws saib yom. Koj tuaj los tus me muam? Nyob zoo os. Koj tuaj no muaj dab tsi ne? Kuv nyob tsev xwb, kuv niag laus laus li lawm ces tau los tsis tawv li thiab ces tawm tsis tau rooj mus nrhiav khoom noj khoom haus li na. Koj tuaj no nyaj tsis yog koj mob tus kab mob COVID-19 pob? Yog li ces zoo na. Muaj dab tsi kuv yuav pab tau koj me ntxhais? Kuv khoom na, ua neeb no mas kuv khoom 24 xuab moos 365 hnub li os. Yog koj xav kom kuv ua neeb saib no los tau, ua neeb kho no los tau. Ua neeb saib no ces koj hle liab qab plooj ces kuv ua neeb saib kiag xwb na. Ho yog tias koj yuav kom ua neeb kho no ces koj mus kho kom ob lub mis kom loj loj tuaj txog ces kuv kho kiag thas thi thas ntais xwb na. Tau los mas. Yog li no koj xav kom ua neeb kho no yog tim koj tus ntsuj duab los tus ntsuj plig, los yog tim koj lub qhov quav los yog tim koj lub qhov zis ne? Tim koj lub qhov nyiaj qhov kub los? Tau hnov dua li thiab na. Es koj lub qhov nyiaj qhov kub ko yog ua cas lawm, poob lawm pes tsawg mas? 50 txhiab tiag. Ua, me ntxhais, 50 txhiab ko ua cas koj yuav mus muaj nyiaj tag npaum li koj poob 50 txhiab rau nim no cov tub hluas nyob rau sab tim ub na? Lawv dag koj. Puas yog tiag mas? Ua cas lawv yuav siab phem tag npaum li tseem dag tau koj lawm thiab? Es koj tus tub hluas ntawd los yog tus hluas nraug no nws lub npe hu li cas na? Pob Tsuas Xyooj no thiab. Es kuv twb yog Pob Tsuas Paj ne, ua cas wb lub npe yuav mus sib thooj tag npaum li mas? Koj tsis yog ib liam kuv pob? Yog, yog. Nws nyob Nplog teb, kuv nyob rau Mes Kas teb yom, nyias muaj nyias yom. Yog li koj hais na. Yog li no koj yuav kom kuv ua neeb kho no ces koj hle koj lub ris lub tsho na. Hle koj lub tsho khiab mis tib si thiab. Kuv saib koj ob lub mis no mas, tsis tshua muaj kua mis lawm na. Koj pheej muab koj tej niag kua mis xab xab mus rau teb chaws Nplog ces zoo nkaus li mis pib qhuav zuj zus lawm na. Yog li no muab peb tug xyab ko coj los mus txhos rau ntawm kuv lub thaj neeb ntawm no na, es kuv mam ua thaj neeb kho koj na. Mloog os. Txawm luag dhau. Tus nas loob lub npe hu ua Pob Tsuas Xyooj, kuv yog Pob Tsuas Paj, yuav hais zaj no mus rau nej cov hluas nyob rau teb chaws Nplog. Yog tias nej txawm dag cov poj ntsuam poj nraug, cov pleg xiab nyob teb chaws Meskas no ces nej yeej meem cov pleg xiab no na yog cov phooj ywg. Ntau li ntau na mog. Vim hais tias nyob rau teb chaws no, lawv hais tias cov tub hluas tim no mas lawv hluas dhau, lawv thiaj li tsis kam tham, lawv thiaj li los mus tham nej cov hluas nyob rau lub teb chaws Nplog. Thiab lawv tseem hais tias peb cov yawg thaum laus thaum nraug nyob rau teb chaws no yog cov duab twb tsis kho, lawv thiaj li ya los mus lub teb chaws Nplog los mus tham nej cov hluas, yog Nas Looj, yog Pob Tsuas, yog Seev Xyooj. Tus me muam na, kuv tuaj txog rau koj lub yaj ceeb no mas kuv tuaj pom hais tias yav tas rau los mas koj yog ib tug niam tsev koj tsis tab cuab tab yig li na. Koj tus txiv mus ua laj ua kam lawm mas koj niaj hnub mus ntiab qau, koj niaj hnub mus tshoob lub tshoob ne, tiam no ces tau los mus. Ces yuav paub ua neeb xauj diag li os yom. Koj mus deb deev hluas nraug, koj mus deb deev tej tub hluas ces tiam no koj thiaj li los mus, tau los mus them tej nuj tej nqe na. Es koj txhob pw rau ntawm no, koj poob 50 phav rau ntawm no tab sis koj nrog kuv mus na. Koj ua siab na, yav tom ntej no mus mas koj muaj txog 50 phav mas koj yuav tau coj mus liab rau cov tub hluas thiab cov yawg nrauj nyob rau teb chaws Amelikas na. Koj lub tsheb tuaj los lawv thiaj li tuaj pab kho tau koj. Yog tias hnub twg koj khiav vaj khiav tsev no los lawv thiaj li tuaj pab tau koj na. Vas xaum vas thiv txog Valentine txog Christmas koj muaj noj muaj haus no los koj tuav nyuj tuav npua no los lawv thiaj li tuaj pab ua nqaij rau koj na. Tus thej tus thej sawv tsees los na, wb yuav mus uas wb yuav caij lub nyoob hoom uas loj tshaj plaws lub 747 na mas wb yuav xya teb tus dej xya txwv no mas wb yuav mus rau nim no uas pawg xwm txwm na, wb yuav mus pawg xwm txwm tas ces wb mam li mus rau Atlanta na, mus Atlanta mas wb ya mus mas wb yuav tsaws nkaus rau lub tshav nyoob hoom uas loj loj nyob teb chaws Amelikas na, lub ntawd mas lawv hu tias LAX no na. Mas wb mus txog ntawm no mas wb tsuas tau ciaj ib lub nyoob hoom me no ya theb no, theb mus theb mus rau saum qaum teb, mus txog ntawm lub zos Eureka no mas kuv mam li coj kuv cov nim no ib co txiv dev tuaj mas peb mam li tuaj coj koj mus rau pem hav zoov mas mus muaj ib co tshuaj ntsuab ib co lawv hu tias paj quav ntuj no na. Cov ntawd mas muab rau koj haus ib ob teg xwb ces koj thiaj meej pem os. Theb theb mas thaum mus txog pem mas wb yuav tau mus txoj kev 101 no na, txoj kev 101 no mas nws deb ntsa thiab nws anta lais heev li na. Nws le le nkauj nkauj, nws le le nkauj nkauj npaum nkaus li koj lub siab tiag na. Koj lub siab no mas le koj lub siab no mas nkauj npaum li no na. Yav tas dhau los twb muaj cov hluas hluas tuaj tham koj tab sis koj hais tias lawv hluas rau kuv lawm ces koj tsis kam tham ces koj thiaj li ua siab. Tab sis koj mus tham cov hluas nyob rau sab tim ub mas qhov no yog koj yog ib tug neeg nab ob lub taub hau lawm na, koj puas paub qhov no na? Yav tas dhau los muaj ib co yawg nrauj tuaj tham koj mas koj hais tias, u, Yog koj yuav tau lawv no mas lawv yuav tos koj khwv noj khwv haus xwb mas koj thiaj tsis kam tham na. Tab sis koj mas niaj hnub mus yuav tshais yuav hmo, ua hli ua xyoo rau cov nyob sab tim ub no mas lawv thiaj tsis muaj hauj lwm ua li. Lawv tsuas tos koj noj tos koj haus xwb los koj twb nyiam noj hlub hlub lawv li no mas qhov no yog koj txoj kev nab ob tau txoj kev khaum kev npam na. Pub thaij, pub thaij, pub thaij, los mus txog lub xeev California no lawm na, koj poob 50 phav dollar tab sis tsis ua li cas os. Koj mus zov kuv tham me teb nyob pem roob no xwb, ob peb hlis xwb ces tej zaum 50 phav dollar koj yeej yuav tau. Muaj cov yawg nraug thiab cov tub hluas uas tsis pub puas thaum lawv tuaj nrog koj txiav xa zov teb no ces koj yuav tsum muab koj lub pis rau lawv txiav ib ob teg, ces lawv them nyiaj ib ob puas, xav luag kawg li na. Nej saib nej puas luag yam kuv na. Sawv tsees los, sawv tsees los na tus me muam na. Ua tag neej no khov koj tas lawm mas txij yav no lawm tod mas yog koj tham cov hluas nraug nyob teb chaws no mas koj yuav tsum siv nyiaj siv txiaj rau lawv na. Txawm lawv yog tub hluas txawm lawv yog poj nrauj xwb los koj yuav tsum siv nyiaj npaum nkaus li koj siv rau cov nyob tim ub na. Yog koj nyob rau yav qaum teb no ces thaum lub caij ntuj no ces lawv thiaj tuaj pab koj kaus snow na. Yog koj nyob rau nram qab teb no no ces lub caij uas koj khiav khiav thiab sov sov no ces lawv thiaj nqa dej tuaj rau koj haus lawm. Pub thaij, pub thaij, pub thaij, pub thaij. Sawv tsees los, sawv tsees los. Hais rau nej cov tub hluas thiab nej cov yawg nrauj nyob rau teb chaws Amelikas no na, tus muam no mas nws tib nej, nws hais tias nej hluas rau hwv lawm, nws hais tias nej yog yawg nrauj no ces txij no mus yog nej tau tham nws mas nej yuav tsum ua kom nws poob 50 phav rau nej thiab na, mas nej thiaj li tsim nyog tham nws thiab thiaj li tsim nyog yuav nws na. Tsis li ces muab nws qha qhuav na, cia nws tsoob nws qau yam kom txog hnub nws puv 120 xyoo na. Pub thaij, pub thaij, pub thaij. Los npam tshaj li na, los ntsib nej li no xwb os.